Sadag. Napalabas, naklat ni Dan, idi sinaludsod ni Misty, no agayat daytoy ken kuana. Gapuy ti dayta, nagpambar ti lalaki, tapno makapanawen iti balay da Misty. Iti sabali a bangir, nadlaw ni Albert alumikliklik ken kuana ni Laika, iso anas daw daytoy. Kinasarita na ti inana, ket imbaga na tinadlaw na. Imparik na napay, at di na magustuhan, ti panangliklik ti babaonan ken kuana. Kabayatan na, kinasarita ni Misty ti amana. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy, ti nobela tayo anapauluan. Sadag! Itay lang amin anak kaikadangak, Papa. Iha? Kapampanunot ko lang ang itibagak kada kayo. Kalpasan na, nagikadangak adakos. Anya nga minday taya? Papa, amo yung matadyak kayat ti mapapa ay. Iso asapay lakuma, tapat ganyo tikid dawak. Anya nga minday ta? Ibagam lang, iha. No bilang tamadlaw yung asaan gaya man amatuloy titulagan nyo kinit Tito Amado. Saan nyo kuman nga ipilit? Anyat kayat mo asawan? Masiguradok ngamin akabailak nga ipamuspusan ti amin. Siyak tulatan ti makamo. Anya? Dayta tikid dawak kada kayo, Papa. Kat sapay lakuma, tasaandak apaayan. Senyora, ato yan ti papaalayo kanya. E di sumlatan dita. Matungpal, senyora. Ada ka di pa ibilin nyo, senyora? Awanan. Ayaban kan tulaangan no bilang tadapay masapul ko. Sige nga Rod, senyora. Mapan ko tulungan na ni Nana si Mang. Saan latta ang nagbaliw ni Laika? Nagagatlata. Sapay la kumangarod ta matungpal na ti kayat mi ang mapasamak. Kat sapay la taawan ti rumswa aparikot. Jakon sinurot itay rimwar, sir. Takuna namot ada kayo tirantaan na. Nagsarita kami nga rod. Ngamjak magustuhan ti nagsaritaan mi. Sir Fausto? Adadakit diya nagdanagak kapoy ti kinid daw na kanya. Anya nga minday ta, sir? Jack kayat nga ibagay ti cellphone. Mamuanto ito nagsarita ta, Dan. Sige, sir. Sikat ti makamo. Ngamamok nga agbali na naurnos ti amin. Basta tong palam ti amin nga ibilin ko ka. Nawatam. Uwan, sir. Ikarik. Tong palag ti amin akayat yo. No siyak lamay sa balasang ko. Ammo kasaan pa'y anaurnos ti amin. Nana? Hanggang mamok, saan nga agsardeng ni Albert? Kabisado kun ti ugali, jay taraken ko. Jack amo, Nana si Mang. Laika. Jack amo no niya ti rumba nga panunutan. Jack amo no niya ti rumba nga aramidak. Malagip ko laang Laika. Naibagam kanyak a pinagkarina ka ni Albert. Saan ka di? Ha? Malagip mo ka di dayta nga imbagam kanyak. Kinunam a pinagkarina ka ni Albert. Kat ingkarim kan kuana asaan a madadael ti panagtalek mo kan kuana. Inkarim nga agtalek ka kan kuana. Husto ak ka di. Uwan, Nana. Kastoy met nga rod ti makunak. Takdaram day ta akarim balasang ko. Agtalek ka kumangarod kan ni Albert. Nakaumay kayo mat ito'y papa. Madanagan kayo ka di may papan kadagiti negosyo tayo. Sana day tati makagapo, no apay ngay mayak, iho. Anya nga rod, papa.
Kayat ko ngamin nga ibilin kan ka. Adi mo ya si dagtirik nam, iti babaw ng tayo. Anya? Kinasarita mi nilay ka. Madmadlaw ngamin ni mamam, ana asidag kakankwana. Amkan mi nga mga nugundawayan na ti kinaasidag tirik nam kankwana. Anya? Papa, amuyo mo tasipod pa iti. Diyak kayat alapdan nyo dagitar aramida. Isungorot atong palag ti amin na kayat yo, saan ka di? Apay ngay naramid yo ti kasta. Albert, Ikagkagumak tagbalin ang natulnog nga anak kada kayo. Ngam no kasta tar aramidan nyo. Diyak laam mon asaritaan. Kompleto ka di amin ang dagitoy, Dan? Wen, Misty. Nasken ang mapirma am amin dagita. Masapol nga minan ang maipatulod dagita papers. Okay. Matumpal, Dan. Ha? Oh, apay. Anya ti mapaspasamakan ka? Awan. Awan, Misty. Sigurado ka? Wen. Ay, tinasayaat. Sublyak lang na madamdama dagita papeles. Okay. Nadnadlaw. Agkursonada at talaga kanyak nidan. Saan la basta kursonada nak? Agayat lakit din kanyak. Kat nakarkano apag tinagak tirik na kanyak. Itikas na. Dinto pulos makapagkadkad iti anyaman akayat ko nga ipaaramid kan kuana. Siman, jak na puutan arimwar ni Amado. Adda kayo iti seledyo itay senyora. Kunan ni senyor, agin inana kayo. Papadan na kano. Adda kanumat na patag nga asikaswen na. Kasta ka di. Di na nasao kanyak ti may papan iti da ita. Senyora, amangan met no kalaat nga adda rimswa aparikot iti negosyo dakan ni Sir Fausto. Sabagay, posible da ita. Kasta nga mi na talaga ti negosyo. Saan ang mapakpakadaan no adda parikot? Sabagay, pudno da ita, senyora. Sapay la kumangarod ta saan agrabe. Noan niya man ti parikot nga inasikaso ni Amado. May bagang oras siya, sir. Good morning, sir. Kastamat ka na kayo. Kumusta ti panagtrabaho yo? Okay, sir. Di kayo danag. Good. Maragsa kanak iti kasta na kunayo. Don Fausto. Ada kayo, mate. Di masyarak lang, Dan. Adang amin inaramid ko iti asidag. Di mag-asa ko nito'y. Ni Misty. Ada iti opisina na, sir. Kumusta dyan paramid ko kan ka? Ayosan, sir. Naaramid ko. Good. Mapangnamnaman ka talaga, Dan. Sir. Magustuak ti kinatulnog mo kanyak. Kati-kari. At danto katukad dagitoy nga aramidan. Pagkunaam iti daytaan na ibagam kanyak, Amado. napanak ngamin di opisina ni Albert. Anya? Dahil ti agpaiso. Ita man lang na nakita ti kasjay at jar ni Albert. Anya? Kasano nga rudan? Anya ti aramidan ta? Nalpasan. Nakasarita tamat ni Laika, saan ka di? Amado. Pudno a kinunakkan ka baybayan ta ni Albert iti kayat ng aramidan. Nang runa, kat talaga mo kayat na matuloy ti plano na foundation. Kat ni Laika ti maysa kadag iti tulungan na. Panagkunam, ituloy na nga ta at tulungan ni Laika. Kabisado ko ni Albert. Sigurado nga ituloy na ti plano na. Makamumata ni Laika amang tungpal iti naibilin kan kuana.
Amado. Napuskul met unayin ti rupa ni Laika. Nugundawayan na pailaeng ti kinasingpet tayo kenkwana. Nanggag ko tinagsaritaan da senyor kat senyora. Iso na laeng, ta saan aklaro kanyak ti kayat da asawan. Apay akas jay ti saritaan da. Anya ti plano da. Diyos ko, sapay lakuma, tadi mo baybayan ni Laika. Nana si Mang? Ay, por Diyos. Apa yan, Nana? Ay, kasano? Ada ka magayam iti likod aklay ka. Ala, apay, di yun adlaw nga inasitgan kayo? Ay, saan? Iso nga rod anak laatak. Kasano, naunag ngamin unay ti pampanunutan nyo. Apay aya? Ay, sika ti makagapo. No apay nga agpampanunutak iti naunag. Anya? Apay ngamin, Nana si Mang. Marikrik na. Saan kami man ang nagkikinawatan kadagiti dadakkel ko? Gapoy ti plano. Ngam nakasaganak. Adagon iti husto atawan. Adan bukod ko anakam. Mabalinan nagdesisyon na kiti bukbukod ko. Nga oray tsak ikonsulta kadakwada. Di dakit yagyaman. Tayom uman ko pa'y kadakwada da kitar aramidag. Nakaibet ako ni Tikari. Katrumbang latong palag dayta. Diyak itulo kalapdan da mamakan pa pati amin na plano. Nang runa katawan mo ti dagas ngar aramidag. Nadlaw ko talaga adesidido nila ikang agadal. Isarumbang lang atong palag din ako nakunkuana. Katawan ti makalapid kanyak. Nga oray pa'y dagiti mismon adadakkel ko. Amundan, saan arumbang ter aramidam? Anya ti kayat mo asawan, Misty? Narigat nulaplap dam tiriknam. Ha? Ang mga nonyan toket di ti mapasamakan ka, no agtultuloy ti kastangar aramidam. Sikamot lang ti marigatan. Ha? Sikakit dimat. Anya ka di dahito nga ibagbagam. Diyak amon anya ti kayat mo asawan. Okay, adakan ka daytadan. O sige, umuna akong arumor dito yung office. Total, nalpasan ti office hours. Addan ti anak ta, Amado. Karidad. Amkag nga ang mga no kasarita na ka itinalapat. May papan itinakunamkan kwa na itinapan kay di opisina na. Digagdanag, nakasagana akon. Alag iti diplomasya ti amin. Amado. Kas itinakunakon ken ka. Sa balitan ti ugali ni Albert. Sana nakas idi nga aramidan na latan no anya ti mapanunot na. Iso adi ka matanagan. Awan ti rumswa asana nasayat. Sabay la kuma, Amado. Agtalik ka kanya, Karidad. Siya ti makaammo. Nakaragragsak ka simbang patiya. Of course, Papa. Anya ti makagapo. Mabalin na mamuan. Saanan, Papa? Di mo namuan. Umdas kumakan anaragsaka. Day tamat ti kayat mo, saan ka di? Natural. Uray asino anagan na. Tarigagayan na ti kinaragsak ti anak na. Oo, di maragsakan ka kumalatan para kanya. Talaga maragsakan na. Iso na lang ta... Diyak mawatan, no, anya tiriknak itinakita kalangam ita. Kas itinakunakon, Papa. Umdasan ang maragsakan kayo itidsyar ko ita. Excuse me, Papa. Inakpay agpalas. Sige, ha. Anya nga ta tinapasamak. Apay ang nakaragragsak ti anak ko.
At nga tapakainaigan, tikinid daw na kanya. Abay-bay akon nga iso ti makaam mo. No bilang tasaan amatuloy titulagan mi ka ni Amado. Nagsayatan no dinan tarigagayan pa'y amatong palda dya tulagan. Pakaragsakak unay dayta. Laika, Ha? Senyorito Albert? Adda ka di pang ibaunan nyo kanya? di na kumaliklikan. Amo ka mapilpilit ka lang. Ha? Amo kunti amin. Kinasarita da ka dagiti dadakkel ko. Ngam siya kunti mangibagbagakan ka. Saan na rumban aliklikan na. Anya ti mapasamak iti dayta a panagsarita da Laika ken Albert. Gagayen, di uliwan na denggen, tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, kinasarita ni Misty ti Amana, ket kinidaw na, ano bilang saanen amatuloy titulagan ti duadon, ket italek kuman ni Don Fausto ken Juana ti amin. Nas daw ti Don, itikid daw ti anak na, ngem limed anaragsakan daytoy, gapo tapagarupen na atikid daw ni Misty, ket isu ti makagapo, no apay anaragsak ti balasang. Iti sabali abangir, madandanagan met ni Doña Caridad nga mga nodakes ti pagbanagan ti pannakisarita ni Don Amado iti anak da. Kabayatan na, inasitgan ni Albert ni Laika tapno kasarita na daytoy. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Laika, Ha? Senyorito Albert? Adda ka di pang ibaunan nyo kanya? di nakliklikan. Amo ka mapilpilit ka lang. Ha? Amo kunti amin. Kinasarita da ka dagiti dadakkel ko. Ngam siya kunti mangibagbagakan ka. Saan na rumbang aliklikan na? Anya? Inkarim nagtalik ka kanya. Saan ka di? Kinasarita ka. Inkarim nagtalik ka kanya. Nga oran niya pa'y ti mapaspasamak. Agtalik ka kanya. Saan ka di? Uwen, Albert. No kasta nga ron. Panagdi kami ta. Di nakliklikan. Diyak kaya ti makabasol. Apay. Maibilang ka da basol. Nagbalin ka na singad kanyak. Albert? Sungbatan na kuma. Maibilang ka da basol. Nagbalin ta na singad. Dakas ka di, Laika. Saan? Matlagayang. Apay nga rin tatong palam dagiti dadakkel ko. Dahita ti maibilang abasol. Tijak pa ng tumpal kadakwada. Amkam nga amangan na niya ti mapasamak din ka. Amkam na amangan na papanawon da ka. Gusto ka di. Diyak ilibak. Pwes, siya kunti mangibagbaka. Saan to mapasamak dita? Ha? Saan da ka mabali na papanawan? Gapulang iti pan nakisiningid mo kanya. Katkas na ikarikin kay di. Agadal ka. Natangken ti ulo ni Laika. Imbagak lang aruden kan kwa na aliklikan na ni Albert. Nga makisarsarita manan iti anak ko. Amado. Shhh! Apay ka di. Kita ida. Nakapaspas na ti panagsarita da. Natangken ti ulo day taababaunen. Amado, amangan no ni Albert ti imasidagkan ko na.
Oh, Madanaganak. Amang anuan niya ti mapasamak no kaungat mo nilay ka. anya ko matipagdanagam. Laglagi pam. Data ti amo iti daytoy abalay. Data nga rod ti masurot. Tandaanam dayta, karidad. Talaga anaturad ni Albert. Nang runa no ammo na akarbengan na. Kan karbengan ti asino man ti ilaban na. Nana, Katrumbang nga agbalin kamat anatib karlay ka. Laglagi pam. Numatuloy ti karikan ka ni Albert. Kaya rigan nan mangrugi pay laang ti kadagsenan adawel iti biyag mo. ha? Kasapulan tinaan anay akirad ti pakinakam. Tapno malabanam dagiti panubok adumteng. Nangro na dagiti panubok nga itdan ti mismo anaganak ti tao amang tulong ken ka. Tantanda anak dayta, Nana si Mang. Amok nga agbalin asadag mo ni Albert. Gaputa sigurado adi nakabaybayan. Ngam ipalagip ko ken ka. Ti Diyos ti kang runaan apagbalinam asadag mo. Tanukumpet ka kenkwana. Di na kanto ibwal ti anyaman adawel ti biyag adumtang ken ka. Ni Don Fausto. Ay. Hello, sir. Don, adala kayat ko sa lodsodan kan ka. Anya dayta, sir? Naragsakta na ko simbang pet. Kaya't ko amamuan no niya tinapasamak. Ha? Kasarsarita ka, Dan. Anya tinapasamak iti opisina. Kwa, sir. Awan mo ti amok. Para kanyak, kas lagagangay laeng nga aldaw ti trabaho. Awan ti espesyal ana pasamak iti opisina. Sigurado ka? Uwan, sir. Mala, dayja lang. Bye. Bye. Ay. Naragsak ka no anagawid ni Misty. Sakbay anagsina kami ijay office. Sabali tinadlaw ko ajar na. Kaslad dati kayat na amaamuan manipod kanyak. Narigat ka no laplap dak tiriknak. Kayat ka di asawin dayta, nga agayat mo't kanyak ni Misty? Yurnos ko langan dagitin inawak apinggan. Mabalin konton ti mapanaginan na. Naaramid ko amin na trabaho. Imunan ni Nana si Mang ikisiled mi. Isanas ka na idalimanak ko pa'y dagitoy. Nasaya at da ka pailang dito'y kumidor. Senyor, da kayo gayam? Da ka di pa aramid yung kanyak? Talaga akas la pamilyar kanyak tilangan nilay ka. Ngam apay atyak malagip. No sa dino tinakakit kita kan kuana. Senyor? Di mat imbilin ko kan ka. Aliklikan na. Kasta ka di, Papa. Senyorito? Laika. Mapan ka niti silidyo ka ni Nana si Mang. Ngam. Agtungpal ka kanyak, Laika. Aginanakan. Ala, tungpalam tibilin ti anak ko. Uwan, senyor. Sige, senyorito. Papa, saan nakasukir nga anak? Ngam depende day tayo ti kayat yu aparamit kanya. Isu na lang, tanumarik na kasaanin anasayaat. Lading ite. Siyak ti umuna amang tubngar kada kayo. Naimbag man ta di mon tinutupan. Karidad. Daytoyan ti bagbagak, amado. Sukiran natan ni Albert, gapo iti dayjay alay ka.
Panagkunag kat kayat na lang nga matungpal ti Karina. Ha? Naibaganan kan ka, saan ka di? Pagadalon na nilay ka. Nalabit na sa una matanday ta itibabaw ng tayo. Kat nulapdan ta ti kayat na. Iso ti mabainan. Ngam sigurado ang nakarkaron nga agbalinda ang nasingad. Wah, no ti lang kinasingad da. Panagkunak katawan ti parikot. Ti makuna parikot, kat no aglabas tupay dita, ti mapasamak. Anya? Panagkunak kat dahi talangan ti attanan ta mapasamak, karidad. Kas tagayam tinapasamak, Laika. Uwan, nana. Madanaganak. Ang mga noon niya ti mapasamak kadagiti agama. Di ka agdanag. Imposible mat nga agdin ng randa. Anya nga tano amot noon niya ti mapaspasamak. Ay, saan kan arumwar? Syaklatan. Nana. Siya kun balasang ko. Dito'y kalaangan. Aginggat mabalin. Diyak kumakayat ti agungat, ta mga noan niya ti mapasamak, si Maunga. Ngam kasla diyak malapdan. Senyora, siya kun ti agpakpakaasi kada kayo. Noan yaman tinaaramid ni Laika. Pangaasiyo, pakawanan niyo kumahan. Nabilin matan, saan ka di? Kan oray sika. Naibilin kan ka asika ti mga sikaso kan ni Albert. Kinapudno na, tungtungpalan ni Laika tibilin niyo. Tadi na kayat ti makabasol. Hanggang ni Senyorito Albert. Di mon ituloy, Simang. Diyak mamati a pagtatakunan ni Albert dayjay alay ka. Senyora. Agyaman dayjay alay ka. Talikliklikak tinakdakas a mapasamak. Tanusan. Talaga nga isukuma ti pagpapasak. Madlaw nga inspirado ka, Dan. Rumbang laang, Misty. Good. Kasta ti kayat ko. Kasayaatan numarugyan ti agsapa iti good vibes ang kunada. Kasayatan nga agpay suday ta, Misty. Misty. Apay nga agisam ka. Awan. O sige ha, inakon iti opisina. Ad na agargaryan ka, Dan. Aging gaadi kanton makaliklik apulos. Naladaw ton ti amin, inton maduktalam nga inaramat kalaan. Saan kanton amakapagkadkad apulos? Gapo ka di tinapasamak iti rabii, iso adi ka na pan ng opisina, Albert. Diyak kaya tapagarupan niya bay aktin talikyo kanya, Papa. Ngam nasapang inawagak ti sekretarya. Nabilin ko. Albert. Diyak kaya nakarkaro pa iti mapasamak. Iho. Pampanunutan mi lang kini mamam ti pagsaya atam. Simple lang mo ti maibagak, Papa. Awan ti dakas itar aramida ka pa ng tulong kanilay ka. Narigat ka di maawatan dayta. Albert. Pangaasiyo, Papa. Saan tayo napadakkelan dayta apanan? Nagsimple lang mo tar aramidag. Kan may sa, awan mo tan di sabsabali. Kasla subsubadak lang ti kinaanos kan kinagagat nilay ka anak pa ay ababaunan tayo. Sige. Sardangan tanda iti asaritaan. Awan tinasayata pagtungpalan da ito'y. May salang tigid dawak. Di mo baybayan ti negosyo nga intalek ko ken ka. Sigurado ka kadi iti dayta, amado? Patyan na karidad. Amok ter aramidak. Nakarkarong agpagunggan ni Albert no kontraan tati kayat na.
Noan niya ti kunam, agtong palaklata. Nasayat. Ulitek. Naske na malukoy ta ni Albert ititulagan mi kini Fausto. Kadno kanayo nakasubang ko. Mapukaw ton tinamnama nga umanugot pa iti anak ta. Ititulagan mi iti ama ni Misty. Kasanon no saan tulat tang agtungpal ni Albert. Itilaksid ti panang panoy-noy takan kuana. Di tanto siguron nga agtignayak karidad. Dan, ada ka di ti amom may papaniti na damag ko ang foundation na kayat arogyan ni Albert? Naibaga na kanyak dayta idi. Jak empagarop apatuloyan na. Panagkunam, makatulong nga tano kasaritak ni Albert? Kat ibagak akayat ko ti tumulong para iti foundation a plano na nga ibangon? Misty? Oh, apay dan? Ada ka di parikot? Ha? Awan Misty. Awan ti parikot. Sigurado ka? When? Anya nga rod iti panagkunam. Magustuhan nga ta ni Albert no makitinulungakan ko na? Kwa. Ay. Jak amo, Misty. Jak amo ti sawak. Laika, mariknak nga dapay la tensyon diti pagtaengan dagiti amo ta. Nana si Mang. Iso apang nga asim, an nadam ti amin agaraw mo. Kat no mabalin, liklikam pay laang ti umasidag kan ni Albert. Bayam atsak pay laang ti umasidag no ada pa aramid na. Matungpal, Nana si Mang. Jak kayat asika ti pagpupudutan da. Nang runa da senyor kan senyora. Di kay agdanag. Tungpalot ti bilin nyo. Nana, aapay ang nagsangaay kayo iti naunag. Dimteng ngaminan ti pagdandanagak. Ha? Anya ti kaya tiyosawan? Mangrugin ti ibagbagakken ka adawel ti biyag. Anya ti kayat asawen ni Nana si Mang itinakunana kanilay ka. Gagayem, di uliwain adenggen tituloy tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Ken itimat direksyon June Ributazo. Computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.